Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, pada kali ini saya akan mengasih tahu cara menambahkan sound effect pada video teman-teman nih teman-teman. Mungkin sebagian dari teman-teman belum tahu cara memasang sound effect buat video teman-teman, kayak video lucu, video gaming dan apalah yang suka teman-teman buat. Oke, pada kali ini Babang Sunda akan mengasih tahu caranya teman-teman. Oke, cukup mudah. Teman-teman tinggal masuk ke aplikasi InShoot teman-teman. Yang belum download aplikasi InShoot silahkan download teman-teman di Play Store teman-teman ya. Oke, langsung aja kita masuk ke aplikasi InShootnya teman-teman. Nah, setelah tampilannya seperti ini sudah terlihat layarnya teman-teman. Oke, langsung aja kita masuk buat baru ya teman-teman. Klik video di sini teman-teman. Oke teman-teman, saya ambil contoh salah satu video saya teman-teman. Oke, langsung aja kita masuk sini gambar musik teman-teman. Klik aja ya teman-teman. Oke teman-teman, di sini sangat mudah banget teman-teman untuk memasangkan sound effect. Mungkin kalau kita motong musik di KineMaster itu cukup sulit ya teman-teman. Kalau misalnya di aplikasi InShoot ini sangat mudah teman-teman. Kita bisa menyesuaikan segimana mau kitanya teman-teman. Oke, langsung aja kita klik sound effect-nya teman-teman. Oke, saya ambil contoh yang ini ya teman-teman. Oke, langsung aja. Nah, setelah tampilnya seperti ini, kita langsung klik sound musiknya teman-teman. Nah, di sini kita bisa atur teman-teman, kita bisa sesuaikannya teman-teman. Kita ambil salah satu contoh sound effect-nya teman. Kita sesuaikannya teman-teman. Nah, oke teman-teman, cukup mudah kan teman-teman, tinggal kita sesuaikan aja teman-teman di sini. Kita contohnya ini. Nah, jadi pas kan teman-teman. Nah, mungkin oke teman-teman, langsung aja kita klik di sini checklist ya teman-teman. Nah, setelah ini kita klik save ya teman-teman ya. Kita klik save di sini, simpan ya teman-teman. Oke teman-teman, di sini ada kualitas rasionya ya teman-teman. Kita pilih jangan yang gede teman-teman. Kita pilih yang menyesuaikan teman-teman di sini. Sudah tertera di sini 720 ya teman-teman. Kita klik OK di sini. Nah, kenapa rasionya kita pilih yang menyesuaikan? Karena kita takut mau edit lagi di KineMaster, kita cukup mudah teman-teman. Nah, tinggal tunggu aja ya teman-teman. Oke teman-teman, sudah selesai. Tinggal klik di sini simpan ya teman-teman. Oke, kita bisa lihat ya teman-teman hasilnya. Nah, seperti gitu teman-teman. Oke, gimana teman-teman? Mungkin cukup segitu ya teman-teman. Semoga video ini bisa bermanfaat buat teman-teman. Oke teman-teman, supaya nggak ketinggalan video terbaru, jangan lupa klik like-nya teman-teman, dan jangan lupa di subscribe juga ya teman. Oke, terima kasih.